merkla noć i zvijezda sjaj, modro i duboko je more. Ali netko malen se ušuškao i polako u san tone. Kruži, kruži, čamac mali, stane ti u dlan. Već je i na pučini, dalek kao san. Spusti svoje darce, svjetalce upali i ubrzo stići ćeš u vrt pod zvijezdama mali. U vrtu pod zvijezdama. Iko piko plavih hlača ulovit ćemo tutača. Joj ne, pa to je tutač. Ulovimo tutača. Tko je ovdje? Maka Paka. Maka Paka, aka vaka, mika maka mu. Maka Paka, kika taka, cika caka mu. Tam tam, jadam dam, pika paka šu. Maka Paka, aka vaka, mika maka mu. Zdravo, Maka Paka. Što ćeš danas raditi? Hoćeš li čistiti kamenje? Pogledajte. 1, 2, 3, 3 kamena na hrpi. I kamenje u malenu krugu. Kakvo krasno uredno kamenje, Maka Paka. Pa, Maka Paka, još ćemo se vidjeti. Ko to dolazi? Iko piko.
Zdravo, Iko Piko. Ja se zovem Iko Piko, Iko Piko tek toliko Iko. Ja se zovem Iko Piko, Iko Piko tek samo toliko. Bez brige, Iko Piko, prevrnuo si se. Iko Piko dibi do. Što da radimo? Iko Piko dibi di. Što ćemo vidjeti? Pogledajte, kamenje. Netko ih je lijepo uredio. 1, 2, 3 kamena na hrpi. I kamenje u malenu krugu. Tko je to mogao učiniti? Sigurno netko vrlo pametan. Pazi, Iko Piko. Jao, Iko Piko, opet si pao. Jao, Iko Piko, gle što se dogodilo s kamenjem. Razbacano je. Bez brige, Iko Piko, siguran sam da ćeš ih složiti kako su i bili. Jao, ne izgledaju mi dobro. Bez brige, Iko Piko.
Slika Make Pake. Iko Piko, a kako bi bilo da posjetimo Maku Paku? Nunač. Iko Piko Dabidu, letimo u Nunaču. Iko Piko Aka Vaka, pomoći će Maka Paka. Makina Pakina kuća. Baš me zanima je li doma. Iko Piko, pozvoni svojim zvoncem da vidiš što će se dogoditi.
Maka paka. Maka paka, aka vaka, mika maka mu. Maka paka, tika taka, cika caka mu. Tam tam, jadam dam, pika paka šu. Maka paka, aka vaka, mika maka mu. Maka paka. Iko piko slučajno je srušio tvoje kamenje. Hoćeš li doći pogledati? Pogledajte, kakvo neuredno kamenje. Maka paka zna što treba učiniti. Kakvo uredno kamenje. Je li tako stajalo? Kakvo uredno kamenje, maka paka. Je li tako stajalo? Kakvo uredno kamenje, maka paka. Baš si pametna, maka paka. Maka paka. Je li tako stajalo?
Kakvo uredno kamenje. Jedan, dva, tri kamena na hrpi. I kamenje u malenu krugu. Je li tako stajalo? Pogledajte. Maka Paka složila je kamenje da bude kao prije. Ma nije li to divno? Cvrkutavci su otpjevali svoju pjesmu. Vrijeme je za spavanje, Maka Paka. Priča. Jednom davno, u vrtu pod zvijezdama, Maka Paka slagala je kamenje. Jao, Iko Piko srušio je kamenje. A tko ih zna ponovno složiti? Pa naravno, Maka Paka. Da. Maka Paka zna dobro uređivati kamenje. Maka Paka je baš pametna. Na spavanje, Maka Paka. Na spavanje, Jasna Basna. Jasnica. Na spavanje, Mičići. Na spavanje, Bumblice. Na spavanje, Hahavci. Na spavanje, Tutaču. I ti na spavanje, Nunaču. Svi na spavanje. Samo malo. Netko nije u krevetu. Tko nije u krevetu?
Iko Piko nije u krevetu. Bez brige, Iko Piko. Vrijeme je za polazak.